آمين. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال ونضرب للناس لبكر والله جل وعلا والرحمن ورب الله جل وعلا والسلام على المؤمن المحمد العزيز الجبار المتكبر سبحان الله ما يشركون والله الخالق البر والصبر والسبب والعزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع من الشيطان الرجيم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من شر ما خلق أعوذ بالله من شر ما خلق من شر ما خلق بسم الله الذي لا إله إلا هو العليم بسم الله الذي بسم الله الذي لا إله إلا هو بسم الله العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا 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 قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله آمنا بالله ولا خوف عليه بسم الله آمنا بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله سبحان الله العظيم سبحان الله الحمد لله أكبر سبحان الله الحمد لله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله أكبر إلى طيب من خلقه يعلم يا خلقه يخمن وخلق الرطوب بنا يا لطيف يعلم يا خبير يا لطيف من خلقه يعلم يا خلقه يخمن وخلق الرطوب بنا يا لطيف يعلم يا خبير يعلم يا خلقه يعلم من خلقه يخمن وخلق الرطوب بنا يا لطيف يعلم يا خبير يا لطيف من الرطوب بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل الرطوب بنا مناسبين يا لطيف من الرطوب بنا بما نزل إنك لطيف من الرطوب مناسبين يا الرطوب بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل الرطوب بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والوكيل صلى الله عليه وسلم والوكيل وصلى على سيدنا محمد وسلم على سيدنا محمد على سيدنا على سيدنا على سيدنا على سيدنا على سيدنا على سيدنا محمد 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 صلى الله صلى الله صلى الله صلى الله صلى الله استغفر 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 الله تابين الى الله تابين الى الله تابين الى الله يا الله بين نصر الخاتمه والخاتمه يا الله نصر الخاتمه وبرانك ربنا ولك المعصيه يقلب لنا وسني له السلام والثبات ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واطعنا ورسولنا كما امرت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا وابلنا وارحمنا انت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين فاتت له سيدنا وابن الشفيع رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم على اصحابه الجنه ويامر رسول الله ولهم بدون من الاخر ويجعلون من اسم من رزقنا محبه من بنى على ملاتهم ويسرون بزمرة مغرد العابي وسلم بسد الفاتحه صلى الله عليه وسلم رب العالمين الرحمن الرسول المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير بمن الضالين من الباطل سيدنا ابن موسى وسلم ونبع على رسول ما وافر من المعين أن الله يأمرنا الجنة ويأمرنا صلاة ورحمة ورحمة بدين ورسول سر الفاتحة صلى الله عليه وسلم رب العالمين الرحمن الرسول المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين من الباطل سيدنا وحبيبنا الصابر وبالأنباء صلى الله عليه وسلم ثم إلى رسول براء ثم إلى رب عطاس ثم إلى رسول إخواني ثم إلى رسول عطاس ثم إلى الحبيب صلى رسول ما بري ما أجمعين أن الله يأمرنا الجنة ويأمرنا صلاة ورحمة من أبد من رسول الفاتحة
الحمد لله رب العالمين الرحمن بن صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين آمين الفاتحة للرسل الصالحين ولا مدر الشريف والشيخ والحقوق علينا والمجمعين ثم إلى رواه آدم بن مسلم ثم إلى الله بن الجنة ويعبد وصلا وأنوار ولهم بالديوان دون ولا آخر بالسر والسر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين آمين بدء القبر ونصف المأمول وصل الشرع ضار بعد من الآخرة ابن الشرع جالبون ولدي أولادنا أحبابنا الشيخ نبت العافية ولن أن الله ينور قلوبنا وقلوبنا ولا تقل أفضل والموت على النسام لمن ولمن الامتحان بكسر من وصلاح حضرة النبي صلى الله عليه وسلم على الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين آمين بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين حمدا مزيدا يا ربنا لك الحمد كمن السلطان سبحانك لا نحصي ثناء عليك ترضى ولك الحمد إذا رضيت ومن رضا على الرسول والذين آخرين ورحمنا على سيدنا ونبي الدين وسلم على سيدنا الرسول والأصحاب أجمعين اللهم إنا نستمد الرسول يا الرسول أعطيتنا اللهم اجعل بكرمك ومنك وجل الشيطان مروج بن على رسول ودين اللهم جمعنا بلا السلام وغير الاستقامة وأيضا من موجبات الندم بلا نرسم دعاء وصل اللهم وجل ولا نصاب أجمعين ورزقنا قبل المتبر دارنا يا رب الرحمن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين آمين الله لا إله إلا القيوم لا تأخذه سنة وما بالأرض الذي يسكن ولا بيده يعلم ما بين الماء خلق وما بين الماء يسكن الرسول والعلي والعظيم من الرسول ما أنزل إلى من ربي والمؤمنون كلنا من بالله الملائكة والرسل إلى ربنا ومن رسوله وقالوا سمعنا وأطعنا ولا نقرب من ولك المعصيين يقول بلغ المسلمين والسنة السبت ربنا لا تأخذنا إن نسينا وأطعنا ونصرنا كما عملت على الذين هم لنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به وبعنا أبدا وارحمنا أنت ونصرنا لمن ولا شيء قدير إلا الله ولا شيء قدير إلا الله لا شريك له له الحمد ولا شيء قدير سبحان الله الأكبر الله الحمد لله ورسول الله ورسول الله رسول الله سبحان الله ربنا بلنا وتوبنا توبا رحيم ربنا بلنا وتوبا رحيم ربنا بلنا وتوبا رحيم دلال سرينا ودلال سمع دلال سرينا والمسلم وضل تاب من شر ما خلق أعوذ بالله تاب من شر ما خلق وضل من شر ما خلق بسم الله الذي لم يسمع العالم بسم الله الذي الذي لم يسمع العليم رضينا بالله والإسلام من النبي والإسلام من النبي رضينا بالله والإسلام من النبي والسلام والحمد لله خروج من شدينا والسلام والحمد لله من شدينا والسلام والحمد لله خروج من شدينا آمنا بالله من الآخرة تبنا إلى الله باطن ناظر آمنا بالله من الآخرة تبنا إلى الله باطن ناظر آمنا بالله من الآخرة تبنا إلى الله باطن ناظر ربنا وابعنا ومنذكنا من يا ربنا وابعنا ومنذكنا من يا ربنا وابعنا ومنذكنا من يا ذا الإكرام تعالى سمي الكرم تعالى الإسلام يا ذا الإكرام تعالى الإسلام يا ذا الجلال والإكرام تعالى الإسلام يا ذا الجلال والإكرام تعالى الإسلام يا قوي يا مادر وصل الظالمين يا قوي يا مادر وصل الظالمين يا قوي يا مادر وصل الظالمين أصل الله من المسلمين شر المدين أصل الله من المسلمين شر المدين أصل الله من المسلمين شر المدين يا عالم يا كبير يا رسول الله خبير يا عالم يا كبير يا رسول الله خبير يا عالم يا كريم يا رسول الله خبير يا بريء منشور قوم يا ابن من الرحم يا بارد منشور قوم من الرحم يا بارد منشور قوم من الرحم استغفر الله رب المنصور خضر اسمع صلى خضر منصور الله رب المنصور خضر رسول الله رب المنصور الخطايا لا اله الا الله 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 لا اله الا
la
الله لا إله إلا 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 الله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والشر ودر عظم ودر الله لا البيت ودر ورسول أكرم وزيد طارد وذهب الرسل الأبدين وعلى من يرم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم لم يقول ربنا ظلمنا لم يقول ربنا ظلمنا لم يقول من أحد بسم الله الرحمن الرحيم إذا قبضنا الرسل جاسد بسم الله الرحمن الرحيم رسول الجنة والناس أبلوا الرسالين والسبيل والرسول من عبد الله وعلى أصحابه وأزواجه وذريته والبيت والمرسلين والنساء والرسل ما فرهم أن الله من جنة ويكثر ما يذكرون الرسالين يحفظون من جهيم وينبغون بين والأصلان وأنوارهم الله من ورسول الفاتحة الصلاة ربنا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرسول المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين البعد المرسلين وصلى الله عليه وسلم بكم على ورسول ما برم ساداتنا ورسول رسولنا والجنة ويكثر ما يذكرون الرسالين ويحفظون من جهيم ويأمن من الأصلان وأنوارهم الله من ورسول الفاتحة الصلاة ربنا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرسول المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب آمين البعد والسادين والسبية أينما كانوا ولا تروا من الشريك ولا الجنة ويكثر ما يذكرون الرسالين ويحفظون من جهيم وينقون بين ورسول وأنوارهم الله من ورسول الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرسول المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين البدر والسلام سبحان الله والسلام البدر والبلاد الحمد لله حمدا ورسول ما فرغ ونرجعنا ويكثر من سمعت ابن أسنادهم ويحفظون بجههم ويمن والأنصار وأنوارهم علوم وأداباتهم بالدين ودون والآخرة والسلام والسلام الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين الحمد لله صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين البدر والصالحين وللشيخنا بالدين وأدب الحقوق علينا وما أدرنا الله أجمعين ولا أرواح وما تلمسون يوم الدين أن الله يقول الرحمن الرحيم ويقول اسمه الرحمن اسمه الله ويجوز شرع له ويجوز داود من خيرا واسم شرار ويقول من سلفة والمير ودين ودين سسار من أمطارهم ويقول من سائل من رسوله يفتح علينا بطل العارف من مدول المسون عظيم يخرج عافية ولا ضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة الصلاة من الله رب العالمين ربنا الرسول المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين الله نسألك الجنة ونعوذ من السعد والنار نسأل الجنة ونسأل النار نسأل الجنة ونسأل النار يا عالم السر من وسد لنا وعافنا وابان وقلنا عيتكنا يا عالم السر من وسد لنا وعافنا وابان وقلنا عيتكنا يا عالم السر من وسد لنا وعافنا وابان وقلنا عيتكنا اللهم إنا ندر من المنزل ما شاء الله قبل لا إله إلا الله بابنا رسول الله صلى الله عليه وسلم سقوه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رسول الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سور الله والقيم لا تنصر سدوا بالأرض إن الذي يشمل لا بإذن يعلم الليل وخلق ومن لا يشهد وهو العلي العظيم من السر كما السر من السر من الأخر من السر من الوعدر المعذر ومن جميع السر هذا الاسم هذا الاسم لا الاسم لا وعدوا له من شر السر ومن لا حول ولا العلي العظيم سنة لا تنقض ولا حول ولا قوة إلا العلي العظيم الزمد لا نشك ولا حول ولا قوة إلا العلي العظيم الله نعدون أراد أن ورب السر سر جنون اسم والاسم السر ملقات من بشر صلى الله عليه وسلم وسواس فرضنا دميقاس وقلوب وسوازن بلا صواب ونرجل رسول الله وعذاب لنا حول ولا قوة إلا العلي العظيم صلى الله عليه وسلم وعلى رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وترى خلقه ورضا نفسه وجعل الشفاء بدار كلماته استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحابي الحقوق الواجبة على ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحابي الحقوق الواجبة على ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحابي الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحابي الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات الفاتحة على ما نوى به ودعوا على من شيخنا الفاتحة
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi waladdallin amin. Alhamdulillah masih khalqi min anamin salatu ala al-mudari bil kilami wa la sallallahu wa sallam la man abada ala habibi gani kulli ya rabbi salli ala man ala bil arami Muhammadun rasulun sabil karami madada kurjiran midi salami majasada man munatu mida mi abadira man kana madin wa madar barku bi dhalma min rabi wa mal aynaka qudawata wa mal qalbi zabiki mi wa la sallallahu sallam la man abada ala habibi gani kulli ya subhana al-habba muqaddiman ma baina من سجم ومطر ولا لا ولا مدر من على طال ولا رد من العالمين من المنشئات بعليكم والسقام واثبات وضمرة وضلال مثل البحر خلقنا وعلى من سنة البحر وكان ولبويا ترود لدى بالعالم ورسولنا أبدا لا حبيبي كان يقول عليه من مثل معذرة من إليك ولا مسرة المرد قال يسر مسرد عن المرشد ولدي مناسبات ورسول المن المعبان ودرب السمينة والشهاد والشوال وسنة طامي مولاي صلى الله عليه وسلم لمن بدا لحبيبي كان كل من مرد مسلمة تعضد من جل من شنو نور ولا عدد من بين جميع رد بين علم وزن ورمضان سنور وعلم ونور وسلم سلم القدم من لي بيرد جوايا ذاك ما يرد جبل جميع ورس خزم من على حبيبي كل ولا دار من بعض السنة سواتها إلى طعم كل شوات النبي ورسول شبال وبيرضي ودون وسلم سلم ولا لا وسلم وسلم سلم وإن يسرى وضربت وضربت من يدل من الأن وسويد السمي ورسول وسلم لمن أبدا على حبيبي كريم كل يوم واسر السيد من شبه المسلمين ونبي واستبرئون ونجلات من أبناء وجاد النار وأخلون سوى شيما وإنه ومضر وسوى ولد ودون لا حكمان وأن دارون وذبر الله من قول من الأعمال وقل سبر من السنين يكون من لا حبيبي كل يوم أمرت المرمى أمرت ومن سمون ذكر بالودن من بلاد ولا وصل ولا أنصر ولا رسول ولا شبه وجوادات للمتابع العالمي مولاي رسول الله صلى الله عليه وسلم على حبيبك خير لك كل ما رمضان جلبون ذنب بأن سبنا شمام ونرجل دورة إن الدرورة تعالى على رسول الله على مونس أبدا في ولا نعم مولاي صلى الله عليه وسلم أبدا على حبيبك خير كل ما ولا بلدون الشفاعة ولا من المتامل الله مستمسكون به مستمسكون به وخلق ولا يولد ولا كرامي وكل من رسول الله ملتمس غرب من الشمال ولا أحد من نقطة من سلات الكامي مولاي صلى الله عليه وسلم لمن بدا على حبيبك كل ولد اسمه وروته ثم استمر به والناس من الجنون سمعنا وجل من رسولنا ونبينا وشمال وشمال وانسب الى دار من شر من شرب ومنسوب الى قدر من شد من يضرب ان بعض الرسول الى رسول عدن بجوارب عنوراتكم ببمي مولاي صلى الله عليه وسلم لمن أبنى على حبيبك كل من الرسول قد رجعت ويضبط ويسمون سرين ونتحين بما قول ابن سنور ولو نايم وعيال من سنور ولو من سنور كالشمس درب المولى سكرت ودر من أميكم من حقيقة وكمن الرسول بالعلوم ورسول الله صلى الله عليه وسلم لمن أبنى على حبيبك خير لك كل مولى وشر وشر وأخرى ولو وأخرى نزل ما بين بدس من نور به وإن وزل وجن أنوار الرسول ذبح كرمي خلقنا بإنزال خلقا بلوس مستزم مثلك الدار في درب الشرير كربين والباري في كرب والدار في باب نظر من الأحابيب كل قدم جلالاته في أسكارين دواب والشميك أنا رب المصاري بمعنى لمن ومضى سمي علم وضما دول من الشنو مدد ما بين مولد عند بأنصريته مبتلين من وموتى تامي مولاي صلى الله عليه وسلم لمن أبدا على حبيبي كريم يوم رسول الله وما قد أنذر بالرسول قمي وبدأ والوزر والسلام والسلام وربطه لمن أغرى خبر أدوان وزمان سبنا المناسم سلامي والساز ودار والدور الحين عظمي كأن بالنار من ولد وزوى بالماء من دار من عبدا على حبيبي كريم والجبن سلوى ودور قجر بالمعنى ومن كلمي أمغصم من الشرير تسمع بركة لدى لم تسمع أخوانا ونور وجر ما يكون وبعد
ومشروك وقدر ومسلم ودربات قربنا درمنا من الشر سلم العذبي ولا صلى الله وسلم لمن ولا حبيبك خير لك كل من كان ورد ودبرات واصل ورد ورد بفاتمة نبذ المسلم شمال زمدان جل دعوة الأسر السجل دبذل على سلم الكرم والوسل الدربات قرآن من وضرب من على حبيب ودون عن سيلاتان تكنو ذرات من سلم القرآن من قلبين يزولات القاسر ومن ورمن ومن كرمين وكل طرف من الكفار وما سلوا من ومن يقول من وارم ظن العمل ثم الآخر وليلا ولم تنسد ولم توميم ولا صرمنا أبدا الحبيب كريم كل ما يودر ضابط من الدور ولا من الوقت من مسلم سجد به إلى ولد من ولد دون نار صلى الله عليه وسلم لا قلبا إذا نبات العدل لم ينبي وذاك حجاب المولود ولا سيقرب الودار ولا حبيب ولا بارك الله من متأسب ولا نبل المتامي كمرات وصل ولا دور بدر الله ما به ويدين سرنا وعدا قد بالعرس رجل ويرجل وضبي وسيبي من سر من العريم ولا وسلم لمن أبدا على حبيبك كل أدم واسمر انظار دورنا لكن على عالمي والدر يزن ودر ونسل ودر ومدر وبين من وسلم يدوم ودر ورمة سبت من ذكر من الهدى على حبيبك كل أدم وزور ودر من أدم ولم تروي ما كانوا سكروا سكوا ولا حاكم من قبل وعلى من أراد ما لا علم السلام ودر ودر رجل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم من أبدا على حبيبك لك كل مدى مالك وجبريل وبقى جل سبحانه ومن وعلى رساج مولا سمنا بسر بدر ولا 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 بتعصبي يتبع خدم لنا الله أتباد ورسبي ورجوه ورسولنا صلى الله على حبيبك كل مدر وعزلة فالقسط من وربنا سلم يكون لا تعجبني رسول ولا تعجب ولا ذكر من قدر رسولنا ولا يقرب وصلوا روي أخر ما يقول ساعته سيوبكم وتنال ورسول ولا صلى الله عليه وسلم من أبدا على حبيبك كل ما من ولما تبر ومن ونعمت المر ودر سر من أرمل الليل أرمل قبل سرور دولة بالبدر ونزلتان من قبل ودر من قرب من يبنى دولة على خرب ودر سبيل وسابق ونسب العالم ندور على حبيب والهدار ونسب سابق من أدور واسم السربي قبل كل من وضابط ندور ودر العالم محمد ودر مسري أين ونسر ودر مبدأ وقرب السرقي وجد كل من وزامي ودر مدر مدبر ما جاء إدراكم أولاد من نعم ولا صلى الله عليه وسلم من أبدا على حبيبك كل مشروع لنا وسلم سلنا لمن لين ونمن لمن لمن وضعنا وطاعت من لا أكرم الورمي رد كل بلام لا بدك بدر بدر ورون كرم يجر من وترك تركنا ولا وضع من ذمن على حبيبك كل ميواد بيران بيقول وضع بيدامي الشنا الشمر ورمضان ولا عند دام لم تكن من الشرير أميرك أن بدر سدا بكل كرم إلى لم إلى كرم يروى سبيات وبمر مدر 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 لمن تسوي الصبي منسجل قبل المسلمين مولا صلى الله عليه وسلم لمن بدأ لا حبيبك كل ما ذكر البلد والسبيب من بعد قربات وزرات المولاتنا بن خرابي وخربات الملك من ولبا وسلم سلامة وعذاب والسلام والسبول والسودان والسلام ولما خمنا بدر ولما ولا من الإله مكل مسؤول من الدول ولا حبيب والوادر سنة درجات أقلام ونزل من سمع سكران سلام وزميد ويدار وبسنة سلام دليل وسلام سلام وتعزب ضربكم كل ما يكان مجرد من سبحان هذا من سلام من عسل مدر ولورم ما زمرقان فما تبارك بين والبوام مولى صلى الله عليه وسلم لا من بدا حبيبك كل ما عندكم رسول الله رسول الله وما جمع جميع ولا دار من ولا سلم ولا من أدوية الكرم والسلام وارد ذلك لا سمن ولا جمع جل ولا من وجريلين وكما ذكر وارم من جهة من جهة والتعليم بالجهة من ولدنا بدا حبيبك ولا مدوم ولا نستقيل به دون ولا شر خدام ولا نمر الشباب كما كان بما يبني النعمي هذا رسول الله وما صلى على رسول الله وسلم على رسول الله ولم تسمي من رسول الله وسلم لمن أبدا على حبيبك لك كل يوم ومن يبي أجل منه ويجل يبي له وسمي من تقدين من النبي ولا عمر وسلم إن الذي ما تموت وسمعت وعمر ومن ومن أغنى ومن أخذ من أول ونزلت القرمي
الشوي رمان المكرم جلنا من الغربات من الى حابي ولكن ومن درجه موضوع المدير وخلص مدادمي ولا يبد من يرى دربات ان الحياه يوم ذرا بلا كم والمنادر دربات رجل على ربي اكرم الغرب بسم الله الذي اكرم الغرب بسم الله الذي اكرم الغرب سواك إن أولو للعدد العميم والرسول وسلم لمن أبدا لا حبيبك لكل يمين ولا يهدك الرسول يوك بيد الكرم والسنة من يريك الوضرة ومن علمك المدى وكرم يا رسول تعالى بذات العظمة كرمك بلا بالقبل الكلام الأرى ربنا أسمد الرسول وسلم يا رب أجر المناسين للمدر وسلم كرمنا أريم يا رب أجر ويكرم ويكرم وسلم كرمنا أريم يا رب أجر رجيم ونمناكس للمدر وسلم كرمنا أريم مولا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حبيبك لكل ما توب يا عبد ورسول ونادي وأجر المتين على نبي من المرسل وعلى الأدبان والصبان وأضرب الإنسان لمن مرضان بكر عن مروان عن رسول الكرام والآل والصحب ثم التابعين والتقان وكل من الكرم مولا صلى الله عليه وسلم لمن أبدا حبيبك لكل من يرى المصطفى فلما قصر وقبل لما مضى وسل الكرم وقبل للمسلمين يدعو بالوصل الصالح في رمي جيم ميت بيت بيت ومن رسول الله من أعظم القسمات مراد من وطن والحمد لله ببيت وبخاتم المسلمين مئات والقربان واسل كرمي أبي واسل مئات من القربان واسل كرمي أبي أتوان مئات من القربان واسل كرمي وابن الأحابي وابن الأربعة واسل وسمد مئات من آدم جرمي والمسلمين جميع قربان الله آمين تذكر دين وجميل سلامي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم الفاتحة على ما نوى به العالم الرب الإمام الشيخ ابن عبد الله السكندري وعلى ما نوى به الإمام العالم الرب الحبيب محمد علي بن عبد الله بن أحمد البراس وعلى من شيخنا الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم والصلاة والسلام صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك وأكرم على صحبه أجمعين أم كيف يرحل إلى الله وهو مقبل بشهواته. Bagaimana kamu menuju Allah walhal kamu terbelenggu dengan syahwatnya. Bagaimana kamu menuju Allah padahal kamu masih terbelenggu dengan syahwatnya. Yufham min qawlihi huna yarhar ilallah anna syahwati awaiku anisairi bi manadil sulukil ilmiyah. Dan dipaham daripada perkataannya di sini, yakni yarhalu, berangkat menuju Allah itu, yakni ana syahwati awaiku anisairi fi manazil sulukil ilmiyah, bahwasanya syahwat itu sebagai penghalang daripada kita berjalan pada tempat-tempat suluk secara ilmu. Artinya jalan kita menuju Allah itu apabila kita memperturutkan keinginan kita atau syahwat kita, maka itu sebagai penghalang untuk kita suluk. Kalau orang itu masih hendak misalnya
keinginan hendak besi pangkat, besi jabatan, besi harta, maka keinginan itu nang mahalanginya untuk suluk. Karena keinginannya tadi masih ada. Nang orang jadi kawa suluk, nang orang jadi kawa itu menuju Allah ketika keinginan tersebut, keinginan harta, keinginan hendak pangkat, keinginan hendak jabatan itu sudah hilang di hatinya. Wa ibaratu fil ula tubham ta'assura fil baqaya dzulmani anil asraril qalbiyah. Dan ibarat pada yang pertama dipaham at-ta'assura fil baqaya dzulmani anil asraril qalbiyah, yakni banyak orang yang tergelincir pada sisa-sisa kegelapan ini daripada mendapat rahasia hati. Hanya ketika orang itu masih ditunggangi oleh dosanya, maka untuk mendapat rahasia hati orang itu tidak bisa. Selama orang itu ditunggangi oleh dosa, maka hatinya itu gelap. Selama orang itu ditunggangi oleh dosa atau kesalahan, maka selama itu juga hatinya itu gelap. Ketika hatinya gelap, maka ujar sidin orang itu kada dapat itu rahasia hati. Karena hatinya gelap. Nah, maulah hati itu gelap, yakni dosa. Nah, maulah hati kita itu gelap, yakni itu dosa. Dan dosa itu nang maulah menghalangi kita mendapat rahasia hati atau ilmu rahasia. Wa ibaratu dalatun ala tanassuli anil quyudil adiyati wa mufarakati akhlaqil ardiyati wa tabai'il hayawaniyati. Dan ibaratnya yang menunjukkan atas bapacul orang tadi ikatan-ikatan secara adat, dan ia meninggalkan akhlak-akhlak yang kada baik dan tabiat-tabiat seperti binatang. Artinya untuk menuju Allah Ta'ala itu hilangkan ujar sidin akhlak-akhlak nang kada baik, tabiat-tabiat nang kada baik. Wa hadza tariqun ilal muamalatil qalbiyah, dan ini jalan kita untuk beramal secara hati. Jadi hati itu ingin beramal apabila di hati kita itu sudah hilang sifat madmumah. Karena sifat madmumah itu tabiat hewan itulah nang menghalangi kita hati kita itu beramal. Satu, amal hati itu lebih berat, lebih hebat daripada 1000 amal zahir. Satu amal hati walaupun seberat biji sasawi amal hati itu lebih berat timbangannya di sisi Allah daripada seumpama bergunung-gunung itu amal zahir. Bal ikhtibalu bil asbabid dunyawiyah wal mahbubatil kauniyah qaidun anisari ilal hadratil qurbiyah. Maka orang yang sibuk dengan usaha dunia, orang yang sibuk dengan usaha dunia, dan orang yang sibuk memperturutkan kekasihnya, itu sebagai qaidun, sebagai pengikat dia daripada berjalan menuju hadratnya Allah Ta'ala. Nah, maulah kita itu ujar sidin tahalang untuk menuju hadrat Allah itu gara-gara kita sibuk mengurusi urusan dunia. Kita nih gawian ibadah nyaman, menuntut ilmu nyaman misalnya. Itu karena urusan dunia lepas lawan kita.
ketika urusan dunia itu hibak lawan kita, untuk menuntut ilmu itu sulit, untuk beribadah itu sulit. Ya gara-gara urusan dunia itu. Hendak ke hadarat Allah tuh, para ke hadarat Allah tuh ngalih. Kenapa? Kita masih sibuk mau urusi urusan dunia. Wahya ma'anin mutakaribatun lakin likulli syai'in minha malhadun fatariku mahwi zulmi madakarna anipan mi ikhlasi dzikir wa safa'il fikri. Dan ia makna yang mutakaribatun, yang lebih dekat. Tetapi bagi tiap sesuatu daripadanya ada pandangan, maka jalan untuk menghilangkan kegelapan itu seperti apa yang kami sebutkan baru saja, yakni ikhlas dalam berzikir dan bersih dalam berpikir. Jadi supaya kegelapan di hati kita hilang, pertama ikhlas dalam berzikir, bersih dalam berpikir. Ikhlas dalam berzikir, bersih dalam berpikir. Nah kayak apa hendak pikiran kita bersih, misalnya mun berzikirnya aja ujar sidin kada. Ikhlas dalam berpikir itu atau bersih dalam berpikir itu hasil daripada ikhlas di dalam berzikir. Ikhlas dalam berzikir, bersih dalam berpikir, itu untuk menghilangkan kegelapan yang ada dalam hati. Maka makin hati kita itu gelap, kita makin disuruh banyak itu berzikir. Untuk menghilangkan kegelapan hati itu, lalu kita disuruh berzikir dengan membaca la ilaha illallah. Itu zikir sebagai pembersih hati daripada sifat-sifat kegelapan yang ada dalam hati. Wa tariqu dzalika fi riyadhati an-nafsiyya min babi turuq. Dan jalan yang demikian itu pada masalah riyadhah an-nafsaniyah, pada masalah riyadhah ini diri, yakni dengan cara min babit turuq, tinggalkan sifat-sifat madmumah tersebut. Mun hendak kita ujar sidin dukawa menggawi ibadat-ibadat atau riyadhah. Riyadhah itu mengerjakan ibadah yang sulit itu lawan nafsu. Kayak misalnya baca Quran sehari sahatam kan lawan nafsu itu bertentangan benar. Artinya ngalih, atau sembahyang semalaman 1.000 rakaat lawan nafsu itu ngalih. Kita aja kadang-kadang sembahyang itu cukup sembahyang 5 waktunya aja, atau kadang-kadang sembahyang pardunya aja sunatnya kada tegawi. Riyadhah itu, arti riyadhah itu mengerjakan ibadah-ibadah yang sulit itu lawan nafsu. Supaya kita kawari Allah ujar sidin, tinggalkan sifat-sifat madmumah itu. Madmumah itu suudzon, jahat sangka lawan orang, bakhil. Itu nama ulah menghalangi kita itu riyadhah tadi. Mumkisah atau lagi bahari biarlah. Mumkisah lagi bahari itu karena kada tapi banyak dosa, lalu menggawi riyadhah itu nyaman. Iya kada banyak dosa. Nah sembahyang misalnya semalaman 100 rakaat, baca Quran sehari 2 hatam, itu kawawah ini jangan 2 hatam selambar gini udah baca.
Kan wah ini kadapi kota baca paling-paling kena bulan Ramadan. Wala a'wan 'alaiha minat tafakkuri fi insuramil ajal, dan tidak ada penolong atasnya kecuali kita tafakkur pada masalah habisnya umur kita. Artinya mun hendak ka wari Allah ujar sidin pikirakan kita parak mati supaya kawajuan tuh riyadhah wa pautil amal, dan luputnya segala keinginan, wa zawali syahwat, dan hilangnya syahwat, wa husulil masaib, dan hasilnya banyak musibah. Hanya wah ini kan banyak mana musibah, banjir. Artinya banjir itu di mana-mana. Husulil masaib, hasil banyaknya itu musibah, wal hasarat inda firaqiha, dan kerugian ketika kita berpisah, wa nadamatil fawat, dan luputnya dan menyesal ketika luput itu ibadat. Wal hasarat inda firaqiha, karena kan ada satu saat kita itu seberataan menyesal, kenapa aku lagi bahari kada tapi ibadat, misalnya kenapa aku lagi bahari itu kada menuntut ilmu, karena ada waktunya ujar sini nang itu. Jangan lagi bahari waktu ku gunakan untuk ilmu, misalnya kawajua aku alim misalnya, karena ada nada matil fawat. Fanaqna'uha bi khabil qati'ah wa nandur biman khawalati dunya na'imaha kaifa taqasya'at ahlu sahaibu khullabiha, dan mencukupkanlah kami akan dia dengan takut putus hubungan lawan Allah, dan kami menunggu pada orang yang dibunguli oleh dunia, yakni siapa nama menguli itu, yakni nikmatnya. Kaifa taqasya'at anu sahibu khullabiha wasarabi khudda'iha, dan dunia itu seperti patar mogarna yang menipu akan dia. Farahil ilallah yaqta'u aqabati nafsi, maka berangkat menuju Allah itu dengan cara dia memutuskan segala halangan atau rintangan itu nafsu. Tadi ujar sidin nama ulah kita itu ngalih menuju Allah karena kita masih diperbudak syahwat. Itu nama halangi kita juga menuju Allah, atau kita ngalih berangkat menuju Allah karena diperbudak nafsu. Wa uhbatuhu al akhlaqu asaniyah, dan cara ujar sidin itu mengalahkan nafsu dengan cara hendaklah kita berisi akhlak-akhlak yang terpuji, berisi akhlak-akhlak yang terpuji. Wa tariku ittiba'ul athari nabawiyah, dan jalan-jalannya untuk mengalahkan nafsu itu hendaklah kita mengikut jejak langkahnya para nabi dan rasul. Wal akhdhu bi adaimi sunnah, hendaklah ia mengambil nang kuat-kuat daripada ini sunnah, mengambil nang kuat-kuat daripada ini sunnah. Wa makhawifu tilka tariqati asyibhu, dan yang ditakutkan memutuskan kita jalan menuju Allah itu asyibhu, ketika kita memperturutkan nang subhat-subhat. Jadi nang subhat-subhat itu pun memutuskan kita, memutuskan jalan kita menuju Allah. Karena nang subhat itu dalam fikih boleh, di dalam tasawuf itu kedudukan subhat itu haram. Kalau dalam fikih subhat itu boleh, itu 50-50 antara halal dan haram disebut subhat. Artinya dalam fikih itu boleh, tapi dalam tasawuf subhat itu kedudukannya haram.
artinya jauhi. Nah subhat itu kan banyak. Abah kita itu misalnya sidin pegawai negeri, tapi sidin penjudian. Nah lalu sidin memberi nafkah lawan kita, itu boleh jadi nang diberi sidin nafkah lawan kita itu hasil dari gaji sidin jadi pegawai negeri, bukan hasil daripada sidin berjudi. Itu misalnya ada kuitan kita gawiannya 2 sabuting membelta, gawian sidin sebuting ke 7 berjudi. Nah boleh jadi nang diberiakan sidin itu hasil dari membelta. Banyak ini itu ada orang tuh begawi misalnya, begawi lawan ke-7 orang ini korupsi misalnya, tapi nya begawi juga nang baik, lalu nyambari duit bantuan nih, boleh jadi nang dibantukannya lawan kita itu nang hasil dari gawian iya nang baik, boleh jadi. Ada juga nang membulikakan anunya korupsi jembari duit anu, boleh jadi nih anu hasilnya korupsi. Nah boleh jadi juga, boleh jadi juga itu hasil dari gawean iya nang baik. Terserah kita aja hendak bulikakan kah, kecuali lawan pemerintah bisa salah juga mah. Subhat itu pun menghalangi kita juga untuk menuju Allah Ta'ala. Wa qawaitu al-hududud dunyawiyah, dan yang memutuskan akan dia yakni bahagian-bahagian dunia ini, wa syahwatun nafsaniyah, dan memutuskan kita untuk menuju Allah apabila kita ketujuh mengurusi urusan dunia dan mengurusi syahwatnya nafsu, wa tagriratu syaitaniyah, dan tipu daya syaitan. Ini namaulah kita ujar sidin hubungan kita lawan Allah itu putus. Sibuk mengurusi urusan dunia, sibuk ujar sidin mempaturan syahwat, sibuk kita dibunguli syaitan, wa tazinatul hawaiyah, atau sibuk kita itu memperturutkan hawa nafsu. Wa tazinatul hawaiyah, wazaduha, dan bakal kita menuju Allah itu at-taqwa, yakni itu takwa. Jadi kalau kita nih kada bersisi sifat takwa, hendak menuju Allah kada kawa juga, karena bakalnya kada ndak. Kada berilmu lalu orangnya hendak takwa lawan Allah, nak kaya hendak takwa mun ilmunya kada ndak. Bakal menuju Allah itu takwa. Wa matiyatuha, dan kendaraannya menuju Allah itu al-himmah, keinginan. Wa matiyatuha, dan kendaraan itu keinginan. Wa haditil kal matiyah asyauku, dan sebagai kendaraan atau pembawa yang demikian itu kendaraan asyauku, karena rindu. Artinya karena kita rindu lawan Allah, itulah namaulah kita rajin beribadat. Karena rindu, keinginan ada tapi kerinduan kada ada, ya kada kau mau juga. Jadi keinginan ada, kerinduan ada, modalnya takwa. Wasaikuha, dan yang mendorong jadi kita beribadat itu al khaufu, karena ada rasa takut kepada Allah. Ada rasa takut kepada Allah. Wazimamuha, dan tali kendalinya al-azmu, yakni keinginan yang kuat. Wa alatu rahiliha, al-ilmu, dan alat kendaraannya. Artinya alat kendaraan kita untuk menuju Allah itu al-ilmu, yakni ilmu. Jadi orang hendak menuju Allah itu harus ada ilmu.
Kalau kena kadada be ilmu iaitu kena apabila pa ibadah terasa inya nang paling pa ibadah terasa inya kena nang ahli surga sekeluargaan karena ilmunya kadanda. Jadi orang beribadat itu mahajatakan ilmu. Karena itulah ketika di zaman Rasulullah sahabat itu banyak ibadat daripada ilmu. Kenapa? Karena ketika mereka kada tahu untuk bertakun ilmu itu lawan Rasulullah, jadi ibadatnya tak banyak. Tapi kalau wayah ini itu harus tak banyak ilmu daripada ibadat. Kenapa? Guru-gurunya kada tapi ada. Guru-gurunya kada tapi ada. Guru-gurunya itu kada tapi ada lagi nang khusus nang membawakan kita menuju jalan Allah itu kada tapi ada. Kalau menyuruh kita beramal, menyuruh bacaan itu banyak, tapi membimbing kita untuk menuju jalan Allah itu kada tapi ada. Kada tapi ada lagi biarlah. Itu sudah hampir punah. Guru-gurunya itu dah. Kalau guru-guru yang melajari kita masalah berpidato, masalah berceramah, masalah beramal itu banyak. Tapi nah untuk menuju Allah Ta'ala itu orangnya kada tapi ada. Jadi karena itulah wah ini kita disuruh banyaki ilmu. Ya kitabnya biar yang kita baca ini dah. Karena kita hendak bisa bertani, maka yang dibaca itu buku masalah pertanian. Kalau kita hendak bertani, buku dibaca masalah peternakan, seumur hidup kita kada bisa bertani. Salah bacaannya. Kita hendak melajari membersih hati, tapi yang dibaca kitabnya nahu, yang dibaca kitabnya misalnya sorab, itu kada mungkin, lain ilmunya. Aku jangan jadi orang alim, tapi nanti bicarakan urusan politik terus, mana kawa lain babnya. Anak bisa bertukang, nah buku yang dibacanya masalah pertanian. Aku tuh nuntut ilmu aja sudah, berpuluh-puluh tahun, ya kadang mau alim juga masalah urusan hatinya tak nang dibaca kitabnya fikih, mana mau tak salah babnya. Mun hendak membersih hati, baca kitab tasawuf. Mahana ma'rifat lawan Allah, baca kitab tauhid. Mau tuh rasuk. Mun lain babnya, aku juga selalu menyupir kada bisa duduk dan bibinya nyata supir motor setom. Maksudnya kayak apa nak bisa ilmu membersih hati misalnya kayak apa nak kawa menuju jalan Allah lain ilmunya yang dituntut. Ulun wa ini pian jadi ada guruan tuh nelponi guru juga kayak pengadaan pian sehat aja kah itu jadi takon sehat dia jurang alhamdulillah sehat jurang, tapi aku ini sibuknya pun sudah ngurusi dunia. Tak sarapiannya sih itu yang ngurusi dunia kasih itu ya kada jadi masalah. Jaga kita jawab tuh lah bahapa banyak kada tercampur juga jalan minyak gas misalnya. Artinya jangan nama pandir kayak itu nah banyak kada tercampur jualan minyak gas. Karena itulah kita kadang awak ulun kan bedakan orang ben guru tuh sudah dia tercampur aja sudah tercampur aja sudah jaga mak lawan dunia padahal kan ya tercampur. Iya ada jawaban polisi penjara tuh nah tugasnya di penjara tapi nya lain orang tahanan penjara, makanya tugasnya di penjara. Mau apa ya, biar tugasnya di situ. Ada juga
anu di pelacuran tuh nah ketua RT, tapi nya di tempat pelacuran, tapi nya kada melacurnya ketua RT. Jadi situ karena tugasnya maulah apabila orang bertugas di situ dibadakan pelacur juga itu aja. Badaknya berjual jamu nare orang tuh misalnya. Wa alatu rahilih, alat orang itu menuju Allah, alat orang itu menuju Allah yakni ilmu. Wa qutuha al hikmatu, dan makanannya yakni hikmah. Wa marahilhu al anfas, tapi semuanya itu alat untuk menuju Allah itu ujar sidin di samping tadi ilmu, yakni modal utamanya nafas. Menapas yang ada kayak mana menuju Allah. Jadi nafas ini nang kita sayangi. Napas ini nah seberatan ini modal kita beratan, modal hidup kita ini yakni nafas. Kayak apa aja orang haratnya, ketika napasnya kedada orang itu ampi harat. Biarnya tacut, biar tatonya banyak, tapi apabila napasnya hilang, hilang keharatannya. Jadi maulah orang harat itu nafasnya itu atau rohnya itu. Dulu ada orang ditakoni, ikam lawan macan tuh dia takut. Lawan apa macan itu? Apakah lawan giginya atau terkamannya, lawan aumannya? Jadi masing-masing. Aku takut dia lawan giginya. Ada nang sikung, aku takut lawan nafasnya. Biar giginya banyak, bisa giginya cakarannya anu napasnya ada ndak. Kita ini gairah terdahulu lawan anuannya bang. Kita ini gair lawan apa? Dan kadang-kadang kita gair lawan kata-katanya. Gair lawan kata-katanya ada beriba azabian. Anjing menggonggong itu tidak menggigit. Percaya aja, anjing menggonggong tidak menggigit. Coba kan menggigit kayak apa menggonggongnya. Jadi kalau orang sekadar bakuriak aja itu kada apa-apa. Sekadar orang bapandirnya itu kada apa-apa. Tempeleng aja misalnya, masih kada apa-apa. Ada kalau Habib beranjak ceramah tuh anu Habib siapa? Mudor kayak Al-Haddar itu. Kalau ku tampar aja Sidin. Sidin berceramah ku tampar. Sidin mau memadahkan, ku tampar nanya kata-kata Sidin. Tapi kan Sidin kan ada menampar juga. Pandirisan ku tampar, tempeleng. Tapi itu pandiran. Ini ngalih itu kada bepandir, kita tempelengnya nah itu ngalih. Nafas itu yang paling larang. Kayak apa kita hendak menuju Allah, menapas kita habis. Wa maksadu al-hadrat, tujuan orang menuju Allah itu yakni hadratnya Allah Ta'ala. Nang dituju hadratnya Allah. Hadrat Allah itu yakni majelis ilmu, majelis ibadah. Hadratnya Allah, pun kita hendak masuk hadrat Allah, yakni majelis ilmu, majelis ibadat. Ketika kita masuk di majelis ilmu, di majelis ibadat, kita sudah masuk di hadrat Allah. Wa dhiyafatuha, dan kena jamuannya, hasilnya orang masuk di hadrat Allah itu al-jannatu, yakni surga. Jadi itu sudah apabila orang sudah masuk di hadrat Allah, ada jaminannya yakni surga. Surga itu dipinta, kada diminta. Apabila orang sudah masuk hadrat Allah, itu surga. Idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Ujar Rasulullah, apabila kamu lewat di kebun surga maka singgahlah kamu. Wa ma riyadul jannah ay hilakut dzikir. Apa itu kebun surga? Yakni majelis zikir. Jadi di dunia itu ada kebun surga. Kebun surga itu majelis zikir, majelis ibadah, majelis ilmu.
Jadi mun kita hendak masuk ke kebun surga itu hadiri majelis ilmu. Wa karamatuha, dan karamat orang nang menuju Allah itu ar-ru'yatu, yakni melihat Allah. Kemuliaan orang nang menuju Allah itu ar-ru'yah, yakni melihat Allah. Wa sururuha ar-ridwan, dan yang paling gembira lawan ia yakni mendapat keridhaan Allah. Jadi di samping melihat Allah yakni mendapat keridhaan Allah. Wa makiluha al-aman, dan orang yang masuk surga mendapat keridhaan Allah itulah orang yang paling aman. Al-aman, orang itu aman. Wa tahiyyatuha assalam, sebagai penghormatannya yakni orang itu mendapat keselamatan. Wa araisu al-hurul hisan, dan nanti ia akan araisuha kawin yakni dengan para bidadari yang cantik. Sudah masuk di hadarat Allah, dapat surga, melihat Allah, mendapat keridhaan Allah, sudah aman, dikawinakan pulang lawan bubuhan hurul hisan yakni bidadari. Wa bidzalika aqulu innal quyuda ani tirhali aiqatun, sesungguhnya ikatan daripada berangkat menuju Allah itulah nama halangi kita. In syi'ta farami quyuda tab'i wastabki wastabik, apabila engkau hendak maka lontarkan olehmu ikatan ini, belenggu ini tabiat. Qumulu syahwatika ala fika hakimatun fabadaran wa akhrajan amma alaika baki fakul akwan an matlabika qati'atun waqta ural kauni watruk man widaka baki. Am kaifa yatma'u an yadkhula hadrat Allah ta'ala wa hum lam yatatahhar min janabati qiblati. Bagaimana engkau mengharap masuk ke hadirat Allah padahal engkau belum bersih daripada lupanya kepada Allah Ta'ala. Artinya apa, engkau jadi hendak masuk ke hadirat Allah kalau engkau masih lupa lawan Allah Ta'ala. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim shiratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم وعلى آله أجمعين. وفاني كريم يا رب الرحمن يا مولانا مجيب يا حاضر يا نبي توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا.